En það er örugglega segir á móti Búlgaríu. Við beðum þetta svolítið í fyrri hálfleiknum. Hvað er að gerast hjá okkur þar sem er að ganga upp? Bara margt og mikið. Við spilum bara mjög góða vörn. Við spilum mjög góðan sóknarleik. Og í svona leik sem að skiptir einhver máli fyrir bæði liða þá vorum við klárlega aðilinn sem að hérna, tóku sig meira alvarlega og lögum okkur fram við það. Þessi leikur vantilega liður í svona þróun leiksins fram að næsta móti. Er eitthvað svona hvað tekið jákvætt og neikvætt út úr þessari framhaldsleik? Í kvöld, já. Við tökum það jákvæði er að við unnum. Það er hérna, Ísland getur ekki hérna, Íslenska körfuboltalandsliðið getur ekki leyft sér það að nálgast leiki hérna, á einhverju kæruleysi. Við erum búin að venja okkur á það að vera í leikjum, að vinna leiki, saman hversu miklu máli þau skipta. Þannig að það var frábært að sjá strákunni í dag hérna, nálgast þetta þannig og hérna, uppskóla eftir því. Tilhugsun að fara heim með þrjú töp í töskunni, hún hefur væntanlega vakað yfir mönnum. Eins og ég segi, ekki fyrir okkur, það er bara ekki boðið. Við verðum að halda áfram að vinna leiki hvar sem þeir eru og hvernig sem þeir á móti hverjum og í hvað aðstæðum sem við spilum, þá verðum við að halda áfram að bara vinna leiki. Þetta er meira sálrætt heldur en endilega körfuboltaleik. Sem sagt, það var ekki einhver körfuboltaleik sigur fyrir framhaldi í dag, en að fara héðan núna með eitthvað smá jákvæðni, það er sigur fyrir okkur. Bestu ekki Pavel og gott í kvöld.